Halo sahabat Faras, saya mau kasih tahu ya, kasih tips supaya hidung enak, tidak sumpel, makin bisa terhindar dari gejala sakit batuk pilek ataupun yang lagi gejala COVID. Nah, ini namanya Faras PR79 minyak angin. Saya punya cara lain selain dibalur di badan. Nah, ini saya pakai minyak angin PR79 Aromarus punyanya Faras ya. Nah, ini saya sudah sediakan masker ya. Dan ini kebetulan saya punya alat namanya ini penyangga masker supaya tidak nempel di mulut. Nah, ini bisa kita pakai ya. Oke, kita buka. Nah, ini cukup kita teteskan di sini ya. Bentar. Nah, sudah lihat ya. Nah, gini ya, kelihatan ya. Dan kita teteskan lagi kalau mau cukup banyak. Nah, tuh udah kelihatan. Nah, gitu ya, itu caranya. Nah, ini ya masker yang sudah ditetesi Faras PR79. Nah, ini kalau tadi kita lihat dari sisi yang luar ya. Nah, ini kita bisa pakai dari sisi jika kita langsung pakai. Ini kita pakai. Nah, ini kalau habis, karena saya pakai penyangga masker, ini bisa langsung ditetes di sini. Nah, ini bisa kelihatan basah ya, segar banget. Ini cocok meredakan pernapasan. Silahkan bisa dicoba, harganya murah meriah, hanya 50.000 saja. PR79. Kalau yang Aromarus ini 50.000, tapi kalau yang biasa ada ori itu 35.000 saja. Sekian tips dari saya. Terima kasih.